Dakkel kakabsat iti panagyaman tayo ka po Diyos, sagsito ta nadanong tayo manenda ito nga oras nga isu iti ingkedeng na tapno agkakadwa tayo tapno adalin tayo iti leksyon tayo kada ito nga lawas kakabsat. Ni Apo Diyos kahit naging bago. Kada ito nga lawas kahit adu digiti naglabsan tayo nga kapadasan when dapat iti nep-nep damit init, damit kakabsat dagiti na duma-duma nga nasaksyan tayo no kasano iti kinaimbag ni Apo Diyos iti panagbiag tayo. Katagyan man tayo, sipon ta inted namanen kada tayo dahil dundaway tayo nga agkakadwa. Tapno buklen tayo kabsat iti summary panakaripaso dahil eleksyon tayo. Dawatek nga agkararag tayo kakabsat. Agtultuloy iti panagyaman ni Ken Kaama. Iti saan nga agkibos, saan agkurang, nga panangipakitam iti panagayat ni Pada. Adu digiti dinawat ni Ken Kao Diyos. Ket pudno iti saong ngayon tunubirukin da ka na digiti amin na puspuso ni. Agda ka na nakasagana nga mangdengeg kada ka. Sinungbatang digiti karkararag ni Ama. Kada ito'y nga oras, may kaming agyaman, muna agyaman kami amay kibiyag sa lunat, daindanon na kami manen ital daw bumas Sabbath. Agyaman kami man kada ito magundaway tapno, pagkakadwa kami akas, pagkakabsat, pagkagayem, tapno adalin mi, pinapatay na sa dawatin mi nga Diyos, nga ikan na kami, ikan na kaya, idalan, babay ni Santong Espiritu, ken sirim ng kapong katurunom, tapno dahil yung eleksyon, kat maawatan mi, mangitid mo, itipan na i-aplikar mi, tina espirituan na panagbiyak mi, tinagdawan daw. Yaman kami ama, itipan na, kauwas mo kada kami, kinalimpeg na ako na Jesus. Iti dinawat mi, pinapataganagan na. Amen. Akas na bagbaga tayo kakabsat iti panagrubi tayo, gaman tayo kadiliti kakabsat nga inton noong agrugin kakabsat iti Sabbath School Lesson Review tayo. Idarami din dameten kat i-share dameten kadagiti gagayim da. Thank you very much kakabsat. Tado digit agparang jay screen no madamay iti lesson review tayo. Ada digiti nagan nga agsisinalutsod kami. Sino daytoy? Iti punak, daytoy ket gayem dagiti kakabsat tayo nga kadua tayo nga agad-adal iti sauna ko Dios. Ada tayong kakabsat iti lesson number 5. Listo kay kakabsat iti panaglabas iti alaldawan niya. Daytoy iti maudi nga Sabbath School Lesson Review tayo iti bulan ti Hulyo. May isang bulan lang ngayon na gusto, sumrag tayo itong kakabsat, kadagiti bulbulan nga aglipas iti ber. Kahit no amoyon, no mayan, digiti bulan nga da iti ber, September, October, November, nang nangruna December. Amo tayong kakabsat nga alisto nga aglipas manen, da ito'y atawen. Manya iti kahit nang sawen. Kabayatan nga agbibiyag tayo tinaldawal-daw, sagot abiyag nga inted ni Apo Diyos. Umas asidag tayo met kakabsat kadagi nga aldaw, iti panangibaon, iti ama, iti anak na tapno, umay na tayo nga natin. Lesson number 5, iti quarterly tayo kakabsat, panaginanakin Kristo, rest in Christ. Iti paulo na, umay kayo kaniak. Iti sentro kakabsat daytoy intay adalen, nga kayat kong iturong iso dagay pudno nga inana ket adda laeng kini Jesus. True rest can only be found in Jesus Christ. Iti paset ang mayulo kakabsat ket masarakan iti Matthew 11 verse 28 ngem ikabil ko inggan iti 30 kakabsat. Hintay basaen. Umay kayo kaniak, da kayo ang labanog, ken madagdag sinan, ket paginanaen kayo.
alain nyo iti sangul ko, ket agsursuro kayo kanya agsipod ta na imma, ken napakumbabaak, ket makasarak kayto iti inana. Ta nanamay iti sangul nga ited ko kada kayo, ket nalagan ti awit nga ipabaklay ko kada kayo. Iti leksyon tayo kabsat, dayjay tarigagay ni Apo Diyos nga maaddaan tayo dayjay pudno nga inana, ket dayjay nga inana adalaeng ken Kristo Jesus kakabsat. Kadigiti naglabas nga leksyon tayo in turong na tayo no anya iti kondisyon tayo kakabsat. Awan iti inana tayo. We have restlessness. When we are restless, awan ti inana. Apay, iti leksyon tayo nangitid kakabsat, iti talo nga rason, our past lesson. Umuna, gapu iti basol, ket insina na tayo iti Diyos, nga isu kakabsat, iti ayan, iti pudno nga inana, the source of true rest. Imay kadatayon dayjay kinaawan iti inana. Separation from God, isu iti nangitid kadatayo, iti restlessness. Ni kadua kabsat, dagiti ramot iti awan iti inana. Nadal tayo. Dinukil ko kabsat iti may nga rason. When may nga ramot. Dahito siguro dahil ko natayon nga numula ko nga primary root. Isu kabsat iti selfishness. Nagturong nga naggapu iti Diyos from God. Dahil nga root kabsat iti nang create kadatayon in His own image. Iti focus tayon, iti bukod abagi tayon, isu nga dayjay selfish. Selfishness, ket nangitid kadatayo kakabsat dayjay tarigagay, nga digijay kayat tayo, saan nga digijay pagkasapulan tayo, iti gungun-uden tayo, iti panagbiag. We go beyond our needs and we live to fulfill, to satisfy our wants. Isu nga iti leksyon tayo, iba nga nang agbibiyag tayon iti 24/7 society. May katlo kakabsat, dayjay inbaga nga dayjay panagrebelyon. Saan laeng a panagrebelyon iti pangpangulo ni Apo Diyos, no di kadi rebelyon kini Apo Diyos. Tinaudi nga inadal tayo, maipanggap kini Ari David. Idi nga nagbasol, iti inkumpisar na kabsat, I have sinned against God. Sumret tayo nga rod, iti intay adalin itata. Ada digiti kayat ko nga sa lutsod, nga isu iti mangiturong iti panagadal tayo. Umuna nga sa lutsod. Kasano iti kaimportante na dayjay invitasyon ni Apo Jesus iti Mateo 11:28. UMAYCAYO CANIAC, da kayo anabannog ken madagdag sinan ket paginanain kayo. Daytoy kakabsat nga invitation, it is for all. Kayo kunana. Tapay, iti tao, agpapada tayo anabannog, agpapada tayo nga adda iti bagbagkaten na anadagsen, agpapada tayo nga awan iti inanana. That is our common denominators. Romans 3:23. Ngem daytoy kakabsat nga invitasyon ni Apo Diyos. Numampay, it is on a general invitation. Amin. Masapul asumbatan individually. Apay nga individually ko nakakabsat.
agsipod at inusar ni Apo Jesus dayjay sangol, ayok. Tapno mamuan tayo kakabsat, saan nga agpapada iti sangol tayo? Alain tayo, iti background na daytoy. Ijay panawin ni Apo Jesus at dayjay kunada beast of burden, isu kakabsat dayjay baka wenno oxen. Kada tayo iti Pilipinas, iti beast of burden tayo kakabsat, isu dayjay nuang. Saan nga agpapada iti katayag dayjay nuang? Saan nga agpapada iti kadakkel iti tenged dayjay nuang? Saan kakabsat a komportable dayjay nuang no ikabil mo iti sangol nga saan ang nairukod nga agpaay kenkwana? Mamatan tayo kabsat. No ikted mo, no ikabil mo iti nalawa asangol, wenno kay nga sa dakkel asangol ngem kadayjay anwang saan to kakabsat nga napintas iti pwesto na iti tengged na aglulukay ket dayjay to anwang saan to an nasaya at iti panang bagkat na panang uyod na kadayjay dadagsen ni inted kenkwana. Wenno nailit mo, it is too small the size. Isu nga, ammo kakabsat, iti panawin ni Apo Jesus, uray iti panawin ta itata, dagiti nalaing, nga agtaltalon, ammo da iti prinsipyo, iti sangol, kendayjay, nga animal no usarenda kakabsat. Isu nga, intun no kitain tayo dayjay. True, ni Apo Diyos ayaban na, dagiti amin anabannog, dagiti amin amadagdagsenan, dagiti amin nga kayat na nga ikan iti panaginana. But, dayjay apanang sungbat kakabsat, iti invitasyon, anya iti kunana ni Apo Jesus, di panang sungbat kadayjay nga imbitasyon kakabsat ket masapol nga individual iti mangala kakabsat mangsungbat. Kitain tayo iti ibaga na kakabsat ni Ellen White iti daytoy nga panakailawlawag na kakabsat. Iti English, kuna na, come to me is His invitation. Invitation na po Jesus. Whatever your anxieties and trials, spread out your case before the Lord. Your spirit will be braced for endurance. The way will be opened for you to disentangle yourself from embarrassment and difficulty. The weaker and more helpless you know yourself to be, the stronger you become in His strength. The heavier your burdens, the more blessed the rest in casting them to the burden bearer. The Desire of Ages, page 329. No kitain tayo kabsat, dayjay kunana ni Apo Jesus nga, alain nyo iti sangul ko, ken agsursuro kayo kanya. Dayjay timikad mo nga sa lutsod, anya tikait nang sawan dayto. Umuna, kitain tayo kabsat, nga ni Apo Jesus, adda iti misyon, nga imay na nga inaramid dito rabaw tilaga. Ket idin nga aramid nan dayjay misyon na. Anya dayjay misyon na iti kunana kabsat imayak tapno sapulat ken isalakan dagiti nayawan. I came to seek and to save which is lost. Sakbay nga nagawid
iti pagarian iti ama, nagsubli iti langit kakabsat. Inted na, the Great Commission na. Dayjay dadagsen na, panakaisalakan iti maysa ang managbasol. Isuweten iti ited na, kaniak ken ka adadagsen. Intun kakabsat no makita tayo. Dayjay ragsak ni Apo Diyos iti panakaisalakan iti maysa ang managbasol. Kunana ni Ellen White, God could have finished His work by Himself. Namapayan ng aramitan. He wants to share the joy kanyam ken kanya. Iti panakaisalakan dagiti managbasol kakabsat. Ket intun no kasjay aramitan tayo. No matter how heavy the load is, no matter how hard the procedure is, ngem no mauatandak po mamsat, ngem intun numalpasen dayjay at trabaho. Ket adda digitay anak ni Apo Dios nga isurrender da iti biagda ken kuana. The rejoicing because of the reward brings happiness. Isu nga tikit-kitain tayo kapsat dayjay kunanan ni Apo, come, take my yoke and learn of me. Kada ito laang nalawas kapsat. The Filipino nations and the Filipinos ket agdirida iti ragsak. Tapay, iti maysa nga Olympian ni Heidi Diaz, ket the first gold medalist na ala na iti weightlifting kakabsat iti Tokyo Olympics. Iti maysa nga in-post na nga picture iti Facebook ni Miss Diaz ket adda kakabsat ti ig-iganan na nga libro. And it is a spirit of prophecy books. Kada ito ilang panagawid na, nakadado digiti interviews ken kuana. She had a virtual meeting with President Rodrigo Roa Duterte. Inted ti presidente digiti sagot na. Ngimiti naala kanya the attention kabsat when I was reading about her life. At the quotes na naranhot apelyido na from Guam. Hindi nagamamuda, nagbalindan nga ag-boyfriend at girlfriend. Iti kunana dahito nga quotes. What attracts me most kini Heidi is her commitment with God. In kabil na kabsat ti order ti panagbiag na God first, family, kinanyamang nga panag. Kanya kakabsat iti kayat nga sawen. Iti kayat ko nga sawen, iti leksyon tayo would like to relate it. Ni Heidi got the gold because she carried binagkat na dayjay kadadagsinan in her weight category. Ti kunada kakabsat, it was her lifestyle and commitment with God nga isu iti nag tedken kuana dayjay nga pizza. Idi ang nabagkat na. Idi nga amunan nga naala na iti gold medal. Iti inbagana coming out from her lips. Thank you, Lord. Nga po Jesus kakabsat, imbitaran na tayo. Apay, ibagana di kababalin na. Iti kunana kakabsat, He is gentle and lowly in heart.
gentle, and lowly in heart. Iti panangilawlawag manen ni Ellen White kakabsat, iti Christ Object Lesson, page 59. Iti panakamu, iti kinapudno, kitsan unay nga agdasal, iti pigsa, iti sirib, akas iti kinadolos, iti panggap. Ti maysa a kinanagagat, mang talag iti pamati, kadagiti agpakumbaba iti puso masapul anadyusan, panakaidalan dagiti angheles iti Diyos ket umasideg, ti Espiritu Santo ket naited amang lukat iti nabaknang agamang iti kinapudno. Niya po Jesus ket agda dayjay atraksyon nga itid na kada tayo. Dayti kunana, when I be lifted up, into no isuti kitain tayo, kunana ni Apo Isos, umay kayo kanya, taapay, napakumbabaak, ket maawatang kayo. Iti advantages na daytoy eleksyon tayo kakabsat. Ibagana iti memory verse tayo, umuna nga advantage na namay iti sangul ko. Mabalin nga ibagamit kakabsat na imbag iti sangul ko. Makayayo iti sangul ko. Amun tayo nga iti panangbagkat kadayjay nga sangul. Ket saan nga insigida kakabsat, nga kabaalan tayo abagkaten taapay, we are not accustomed to it. Mabalin nga baro, damdamo nga kapadasan. Malagip ko, iti panagpadakkel dagiti ubing. Iganan tayo, kaya tayo nga tumaderda, iti sursuro da. Into ibatan tayo, agsipod tasanda pay laeng nasursuro iti magna. Kadayjay nakapsuk pay laeng kakabsat na tumang kensaksakada. Agtugaw da. We'll do it again. And again. And again. Itong nakataderen, umadayo ka basit. Kikitain na dayjay imam nga nangigigem ken kuana. Kit umayken ka. He might fall. But he will have to do it again. Tumader, agkaradap, kunam no. You walk. Tumader, magnamanan. Until he learns how to walk. Kitain tayo sa dayjay, experience tayo. Iti kunana ni Pablo iti Galatias 5 versikulo 1. Winayawayaan na tayo ni Kristo, kaya't nang asawen, apudno asiwayawaya tayo. Agtalek kayo nga rod akas na wayawayaan at ataw ket diyo ipalubos nga agbalin kayo manen at tagabo. In connection kakabsat kadayjay, ibaga ni Apo Jesus nga alain tayo dayjay sangul na ket ited tayo dyan nagsen asangul tayo. Isu iti kunana ni Pablo nga naikan na tayo iti wayawaya. Dayjay sangul kakabsat nga isu iti binagbagkat tayo, isu iti sangul iti panakadipen tayo iti basol, which cause us restlessness. Ket idin nga ikaten tayo dayjay sangul tayo, ket alain tayo dayjay sangul ni Apo Jesus. Unanan ni Pedro, pudno anawayawayaan tayon, si wayawaya tayo. Iti balakad na, saan tayo manen nga agsubli iti panakaadipen panakatagabo. Ket bagkaten tayo manen, dayjay nadagsen
nga sangol tayo iti basol. Mikadwa kakabsat nga advantage na kunana ni Apo Jesus, my burden is light. Anya DJ nga kayat na nga sawin kakabsat, ti awit ko nga ipabaklay ko kada kayo ket nalagaan. At iti text nga inkabil kakabsat iti pagleksyonan tayo ket nagpintas nga isuti adalin tayo kadaytoy inbaga ni Apo Jesus nga iti sangul ko ket nalagaan. Masarakan iti Galacia 6 versikulo 2. Iti kunana, agtitinulong kayo. Iti pakadagsenan iti tunggal maysa, tapno matungpalyo iti linteg ni Kristo. Anya dayjay linteg ni Kristo. Adda kadi iti sabali nga linteg nga inted ni Apo Jesus, ken sabali met nga linteg nga inted iti Ama. Tada digiti gagayem tayo kunada awanen dayjay sa nga pulo nga bilin kasinukatanen ni Apo Jesus isu dayjay inbagada dalinteg ni Kristo. Ammo tayo kakabsat nga dayjay sa nga pulo nga bilin buklen na iti umun-una dayjay umuna nga upat a bilin umuna inga bilin may kapat iti panagayat tayo iti Dios. Dayjay mauding nga inem abilin, bilin may kailima, ingana iti may kay sangapulo, buklen na iti bilin, iti panagayat, iti padatay ataw. Dayjay ibagbaga tayo kakabsat nga linteg ni Kristo, isu dayjay inbagana, ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a pigsam, referring to the first 4 commandments. Sa inayon ni Apo Jesus, isunday to linteg ni Kristo, ket ayatem iti padam a tao, akas ti panagayat mo iti bagim. Saan kakabsat nga nangited ni Kristo iti baruken sa bali abilin. Dahito iti bagbagati iti daduma, tilinteg ni Kristo ket winaswasnan, inikatnan, inteiramente dayjay sa nga pulo nga bilin. Saan? No diket di dayjay bilin iti Ama, the 10 Commandments, ken dayjay bilin ni Kristo is one and the same. Anya iti kunangaron ni Pablo kabsat. Adda tayo nga niya, adda iti dadagsen na. Ket no intunno tulungan tayo, dayjay pada tayo ang madagdag senan. Tinungpal tayo, dayjay bilin ni Kristo. Paul was referring to law number 5 until law number 10. Dayjay kakabsat, iti. Ayan, dayjay paset, iti panang tulong tayo, iti padatay a tao, nga adda iti nadagsen na bantot nga bagbagkaten na. Iti may nga napintas kakabsat nga example nga araramidin tayo. Akas Pilipino, dadayjay tayo nga bayanihan. Aday ti panagdalos ti kapilya, agin bitar dayjay panglakayan kakabsat, masapol nga alain tayo, iti tiyempo tayo, may manental daw panaginana, ket dalusan tayo iti balay ni Apo Dios, agbayanihan tayo. At dadigiti kakabsat nga saan nga makaumay because of some reasons. Mabalin nga they are elderly, adadalatan di balay da. Ngayon digito yung kakabsat because of the spirit of bayanihan, makipagmaymaysada. Kunadan to kadya panglakayan. Elder, ang kami ang makaumay, da kami iti bahalan, iti merienda, ano niya, mapaykamsat. Dito yung espiritu, ket makita nga mangpalagan.
San kadi nga nalaka al-alisto na pimpintas iti panagtrabaho. Akas example ng imbaga, panangdalos, panangisagana iti balay ni Apo Diyos, para iti aldaw, panagdaydayaw. No, amin, wenno ti kaadwan akamkamang apanda iti balay ni Apo Diyos di kapilya, ket dalusan da, urnusen da, isagana da. Kaysa no dadto makabsat, iti mapaspasama, we pay. When at dati jay bayadan tayo nga kakabsat, mabaling nga isuna may isang member, may isang diakono. But there is no substitute kaday jay bayanihan. We carry each other's burden. Ito'y pagleksyonan tayo kabsat. Inted na, it example ni Moses. May sangal daw apang binisita ni Jethro. Ni Jethro is the father-in-law ni Moses. Ket nakita na, no niya aramiden ni Moses kabsat. Akas Pangulo, agtugaw ni Moses, ket ang mga ramid iti desisyon, anyay iti programa, anyay iti ramidin kadayang aldaw, at dapay kakabsat, iti umay nga da iti problema na, ket isu sulbaran na. At the end of the day, kinatungtong ni Jethro, ni Moses ket kunana, nadagsen dayta inted ni Apo Diyos kanyam nga responsibilidad. Mapalagan mo no kastoy itaramidem. So he divided the whole nation into smaller groups by the thousands, by the hundreds, and by the tens. Kasjay may kakabsat iti organisasyon. No daduma, iti ayan kakabsat, iti saan apan nakatungpal day pilintag ni Apo Jesus. Into no saan tayong ammo day chay responsibilidad tayo. Ket alain tayo day responsibilidad iti sa bani. God is living in orderliness. Godliness and orderliness. Kang kay kas mga rigang kumakabsat, iti may isang example in the local church. At dadigijay training nga araramidin tayo kadigijay opisyalis ng iglesia. At dati panglakayan, at the job descriptions na. At the diakono, at the job descriptions na. And all other leaders at the job description na. Masapul nga amuan dagitoy nga leaders, pagpapadada nga leaders, no anya iti job description da, ken limitation da job description da. No daytoy may isa nga departamento, adamit may isa nga departamento, ket no daytoy kuma nga leader kadaytoy nga departamento kapsa. Ket adda iti napintas nga kapanunutan na kadaytoy a departamento. Ngem saan anaited ken kuana daytoy a departamento. Itaramidin na kuma. She or he will refrain nga mapan dadya kung kunatay nga Ilocano makisaw-saw-saw iti trabaho nga saan na may trabaho. These are the causes of frictions in our organization. Isu nga, adal kakabsat na inted ni Apo Diyos na urnos. The church has created itself departments. Ngayon da agpili ni Apo Diyos bakiten kadigiti anak na. No sino iti maikabil amang Pangulo di siya. Ket intun no dayjay akabsat ket na ited ti responsibility kadaytoy a department.
iti kitain na they will have to work on that department. Saan nga dayjang nga naitid kinkwana a department. Ngem iti pagyamanan tayo kakabsat. I'm talking now on the level of a higher organization. At dadayjay una tayo nga council. Okay? Konseho. Iti konseho in the council, department council, dayjay a department head. Sa mga rigan ko idadapa media mission, Mrs. Rafanan was the director of the department iti family, children, ken SI. At dayjay kakabsat iti council na, pilyin na digijay member, unupada na a director, nga isu iti makatulong kenkwana kadayjay apan ang pangipataray kadayjay a department na pimpintas. It is in the council itself nga mabalin nga agtitinulong dagitoy nga member ket dayjay a chairman. Again, in that place before, I served as the chairman. Agtitinulong. Into nunalpasen dayjay nga konseho. Into nunalpasen aming nga recommendation. The implementation. Haan nga di member iti council. Saan nga dayjay a chairman. No dikit di dayjay a director. Isu nga tikunana ni Pablo. Agtitinulong kayo. Dayjay iti mabalin tayo nga kitaan ko sa. Tadda dayjay na dagsen, na bantot, nga bagbagkaten, iti maysa ken maysa. Ikapil tayo lang in a local setting. No adda iti nakita tayo akabsat, nga adda iti nabantot a bagbagkaten. Agtitinulong kayo. Ket kunanan ni Pablo, natong palyo niya, natong palyo iti linteg ni Apo Jesus. Laglagipin tayo kapsat. Itid ni Apo Jesus nga advantage into lumapan tayo kenkwana. Come to me. Iti sangul na namay nalagaan. Iti awitin na ket nalagaan. Intun nunalpas dayjay. Kunanan ni Apo Jesus, ket makasarak kayto iti anya inana. Paginanain na tayo ni Apo Jesus kakabsat. Kitain tayo nga iti maysa kakabsat nga napintas nga panangilawlaw manen iti pagleksyonan tayo. Adday iti pan nakasapul itagtultuloy apan nagsalukag ken iti kinaragta. Naayat iti pan nakaitalaga ngem dagitoy ket kadawyan nga umayda no iti kararwa ket maiwanan babaen iti pan nakabalin iti Dios babaen iti pamati. Awan Apolos ti mararamidan tayo, namin pinsan nga awan Apolos. Tapno italit tayo dagiti bagbagi tayo itinadyosan a parabot. Masapol, ada tayo Apolos nga agtalet kadagiti bagbagi tayo, wenno kadagiti naimbag nga araramid tayo. Ngem, intun kas agbiddot, managbasol a tao, mapantayo ken Kristo, mabalin a makasarak tayo, iti panaginana, iti ayat na. Ni Apo Jesus kabsat is the only source, isulaeng iti pakasapulan tayo, iti pudno nga inana, iti invitasyon na, umay kayo kanya. Kitagyaman tayo, tasaan laeng nga inana, iti physical at trabaho, iti itid na kadatayo kadaytoy agundaway, iti aldaw ang santuan, Sabbath tayo. Ludi iti inana, kadayjay panang bagbagkat tayo,
kadayjay anadagsen nga sangon tayo nga inted iti baso. Si pudno kakabsat, asiwaya-waya tayo. Saan tayo nagsubli, akas may sa tagad. At dadayjay parabor ni Apo Diyos na tumulong kada tayo. Tulungan na tayo nga rin ni Apo Diyos kakabsat. Agkararag tayo. Agyaman kami, Ama, iti leksyon ngayon natin. Agyaman kami iti sagot iti natin. Agyaman kami o Diyos, kani Apo Mesos ket inted na kada kami. Dayjay nga kondisyon, apan kami laeng kenkwan, agsursuro kami o Diyos, ket itid nanto dayjay sangul na nga iso tinalagaan. Itid nanto met kada kami dayjay misyon na nga mangted tiragsak kada kami. Nang runa, itid na kada kami o Diyos, dahil pudnuin. Agyaman kami. Bindisyonan na kami nga roon. Bindisyonan dagiti kakabsat at kadwani nga nagadal.